Pandai-pandai marangkuah sayang, agak iba dan ka binaso. Dimalah dimanyo dah, dimanyo kini, tagali-gali den lah, ka cacaya den dinyo, tagali-gali den lah, ka cacaya den. Oh, dari Laten, bapasan diketek bakeh Datuak Rajo Imbang. Tacako buah tasi Datuak. Lah panek ambo dek minju tako, ndak tibo-tibo mah Datuak tu. Kama mah Datuak tako yo. Pasan dari Tembak. Up. Ah, ya. Dari Ayah IR masih dipapanjang lagu ko, naiak juo Mila baliak ya, amanyo Intan ya. Diagiah tagali-gali dek ayah dang malam ko, saba-saba ayah mananti, lamo lambek ka langsuang juo. Dimalah dimanyo dah, dimanyo kini, tagali-gali den dah, ka cacaya den dinyo, tagali-gali den dah, ka cacaya den dinyo. Up, kato bajawek gayuang sambuik ka bakeh Tembak dari Datuak Rajo Imbang. Oh, Tembak ya. Tapi lah batelepon Tembak tadi. Ambo dek ado kesibukan tadi dek mambuek kandang jawi, ya, itu jaleh. Pasan dari Datuak Rajo Imbang. Up. Tembak. Buliah Mak Datuak tahu, Mak Datuak, eh? Ampia bagolek-golek adiak Mak Datuak di laman cako lai. Dek Mak Datuak dak tibo. Dek manunggu nasi bungkuih. Pasan dari Tembak ka bakeh Mak Datuak. Lanjut. Up. Kato bajawek bagayuang basambuik. Tembak. Dari Datuak Rajo Imbang. Tembak. Sabalah Tembak malaki ari Sabtu, makan lomak kat situ ya. Ha, baitu pasan dari Datuak Rajo Imbang. Ya. Lanjut. Alah, Intan. Op. Sasudah Mak Intan, tikam dek si Tata cek dulu, kandak dari Bang Agus. Salamaik datang nan baru tibo, kandak nak samo didendangan. Karajo nan sio-sio, lah jaleh lungga basorongkan. Dima-dima yo uda, dima-dima yo tagali-gali den ada, jalan den di engkol juo, mambana den nai uda, sabaleh jo kapalo. Asik. Dak anak kumis dangakan Mila, bagurau di asuah juo. Baik tampuak indak baasa, di rantiang itu juo. Dima-dima nyo uda, dima nyo kini. Tagali-gali den ada, jana den di engkol juo. Mambana den nai uda sabaleh salem ambo. Op, kata DJ, dipapanjang lagi ko, duo mampapanjang, partamo dari Daat, ya. Sasudah kata Jeneta, tikam pulo dek Mami, ya. Cuman mandanga pantun Mami tadi, ya. Lah lamo indak basobok jo Mami, lah rindu Papi, ya. Walaupun malam tadi, ya, sahari indak batamu raso satahun, ya. Apolagi tadi malam, ya. Raso 3 tahun Mami, ya. Pasan dari Papi. Pasan yang kaduo dari Kambang Bungo. Salamat bagurau samalam Datuak, salam taragak kabake kawan-kawan sabagurauan, ndak binggo jo bateh, dapek salam dari ambo, dan juo kabake nak dendang kasadonyo, ya. Lanjut. Oi, dek Papi jo Amak Katik, dek Mak Rajab kan lai datang, tali sajo den nan mamacik, ayam bakukuak di kandang urang. Di ma lah, di ma nyo, Mak, di ma nyo kini, gali-gali dek kuda, pacah cayia den dinyo. Mambana denai uda sabaleh jo kapalo. Oi, dek Dain lai bagurau, Putra Pagaruyuang nan ado pulo. Bia bana ikan di danau, dek lah maumpan ka dapek juo. Karam, karam den uda, di ma, di ma nyo, gali-gali den uda, pacah cayia den dinyo. Mambana denai uda sabaleh jo kapalo. Oh, DJ Datuak. Dari Mak Datuak Rajo Imbang, ya. Dipapanjang lagu ko, naiak juo adiak Mak Datuak Rajo Imbang jo lagu nan iko. Cuman pantunnyo lamsiah kambang bungo di ujuang pantun. Baitu pasan dari Mak Datuak Rajo Imbang. Deri, itu jo, selamat datang, Deri. Lambak didanga dendang balimbiang, pamenan anak tuo mudo. Sadang tidua badan tabadang, tabayang laku parangainyo. Ilalah tolong deda, di ma, di ma nyo, gali-gali den uda, kana digali tiak juo hai. Gali-gali den uda, kaca cayia den dinyo. Uda den Rajo Imbang, lai bagurau samalam ko. Langik bia nak tabang, agak tinggi tali dielo. Ilalah tolong deda, di ma, di ma nyo, gali-gali den uda, kana digali tiak juo. Gali-gali den uda, kana digali tiak juo. Up. Dari Singo Barantai, siang duduak jo lamsia kambang bungo. Saketek tanyo kabake Datuak Rajo Imbang. Datuak Rajo Imbang, jadi ko adiak Datuak Rajo Imbang, ya. Ah, baru tahu kami baru jo. Tolong perkenalkan Mak Datuak jo kami, ya. Singo Barantai sarato jo lamsia kambang bungo, ya. Nak tahu bana kami nan ma nyo adiak Mak Datuak Rajo Imbang, ya. Kato bajawek gayuang basambuik kabake Singo Barantai sarato jo lamsia kambang bungo. Op, Mak Datuak. Tu bajawek gayuang basambuik kabake Singo Barantai sarato jo lamsia kambang bungo, ya. Basabab dek baitu, ya. Tapaso main pa jo nan kaiko lai yo, singo yo. Sabab baa lah baitu yo. Kalau nan 5 kilo kan lah bak kato singo sajo lai yo. Tantu tapaso ambo main pa kamari lai yo. Pasan Mak Datuak Rajo Imbang. Naiak, adiak Mak Datuak baliak dulu. Sanabu yo. Op, op. Op. Mak Datuak, kan lah joleh dek kami tu mah yo. Kalau iko ko lah adiaknyo Mak Datuak. Yo, kalau kami kan nan ka dibaco lah Mak Datuak yo. Singo Barantai, Lansia Kambang Bungo yo. Kalau lah memang iko adiak Mak Datuak yo, beko dek kami dek urang pangonai ati yo. Jan ka gaduah pulo beko Datuak dek kami yo. Habis tu. Pasan dari Singo Barantai. Kami dek pangonai ati, Mak Datuak. Kalau lah jaleh lai ko adiak Mak Datuak, kami ndak mangadu-gadu lai. Kato bajawek yang basambuik. Singo Barantai. Kok dapek pintak jo pinto Singo Barantai. Kalau nan iko yo jan gaduah-gaduah lai. Sabab ciek iko tingga lai. Mungkin iko ko sampai mati, dak kalau mambulan-bulan dari tangan lai. Habis tu pasan dari Datuak Rajo Imbang yo. Kabake singo sarato jo lansia kambang bungo. Tak ada kandik baok Mak Rajab, baitu pasan malam ko. Asa yakin samo bani lamo jo lambek sampai juo. Bilang tolong madeda, dima-dimanyo, gali-gali den ludah, cana digali juo. Gali-gali den ludah, kacacari den adinyo. Dahulu jalan sairiang, kini jalan basimpang duo. Dalam iyo kandang bapaliang, di siko ati mangko ibo. Dimalah dimanyo dah, tolong sampaikan, gali-gali den ludah, jan den diam bo juo. Gali-gali den ludah, kacacari den dinyo. Dari Singo Barantai jo Lansia Kambang Bungo. Bapasan kabake Datuak Rajo Imbang. Datuak Rajo Imbang, kalau iko agak agiahnyo modelnyo adiak Datuak yo. Lai ado pulo adiak, dak, nan model iko pulo lagi yo. Nak baniat pulo ambo tuak yo. Lai ado no, adiaknyo model iko pulo lagi. Baitu pasan dari Singo Barantai sarato jo Lansia Kambang Bungo. Lanjut. Bang Anas, sarato jo Bang Wandi. Selamat datang, selamat tibo, silakan marapek ka dalam, yo. Samo dalam kito duduak. Ya, Singo.